Proyecto Armadura Celeste, archivo restringido. El Maverick 7, prototipo de caza, desafiaba la física. Exoesqueleto de titanio reforzado con grafeno, capaz de absorber el impacto equivalente a 10 bondas convencionales. La clave, microcámaras hidráulicas que, al detectar un golpe, reconfiguraban instantáneamente la estructura interna, transformando el avión en una armadura viva. El piloto, Capitán Vargas, lo llamaba el latido del dragón. No era velocidad ni maniobrabilidad lo que hacía al Maverick 7 invencible, era su capacidad de sobrevivir a lo imposible, un monumento a la ingeniería y al coraje.